Mentakas ngito ding ka khasan tarik leber arjara posau. Kinoyalam ka Regional Democratic Alliance bahkan thuk uba KP pangyang Presiden ke HSPDP. Uba deru Sekretari ke RDA. Uba medba alengdo Presiden ke UDP, bar Chairman ke RDA. Uba Robert Jun Karjarin uba deru Kertong MP. Kilahir Chalangpi ban pencai paiba halor kimat ekun election. Ha ka jingalang bala penyai de uba KP pangyang. Layo eka jingkran uba alan tri dekar kakong bada riti lengdo nong light Presiden HSPDP sengkemi joka Women's Wing. Uba medba lengdo Chairman ke RDA. Berkadu layo eka jingkran uba Robert Jun Karjarin. Ha ketiga jingalang le dan langru de kirang ba snong kinokit kam joka HSPDP Rimuliang Sun bat kipai ba. Atau misalnya atau bilang siapa penting para ribe lain pesan telik Islam pilai secara parti kongres bila WI ke bajia bagi ke balong ikan parti haknya ketemti ke bangsa hak no dari sengrilu pensayo semua ya kasur jong kirilum bagi keren ya KJE jong kirilum hangki pot do bang parlemen lain pesan telik Islam kira sabai Maksud madam su berpen sengau ya kejing terang ya kejing anu jong rilum na po jong pergi ni utere abdor bang parlemen kapor kalau dia yang ni mentah ayam ni kalau mentah ladang nyimla balik mentah saweng nak hakatem kelawan naik cucuk pikwa yang ni dan jibru kibong oh kelale ayu tak sengrilum yang le ayu ba kerja kerja terlalu besar sekali menolong MP mengi. Akabor menolong MP hijau Profesor Gigi Swell kelale ayu kila yang rang ba ajuan ban protect yang interest yang di tribal. Kila pengsan yang kimia yang kirim rukun di jom rilo. Ailat yang dibentar. Yang keren yang kasur yang kirim yang kasur yang kacang rilo jomi. Yang keren yang kahap buat yang kecil sisa. Buat ngam antakin. Bertuai yang MP nak kelem yang beri India. Abang keren yang kahap buat yang kecil sisa. Yang tersatuan. Buat inlah berperulung. Yang kita kecil terang. Yang kecil angnut kecil. Para ribet. Tuai kebang aku abang keren nak report. Kalau buat kita ke parti ke bawang. Bangikwa bersensar. Kebakut. Berkum kejing sedang yang tak sensar kada kebakut kena tu kena bersabkat dan balap bersem nyuruh mikwa yang sensar kada kebakut tangba yang pergi dia kikam yang kena dia kiwi nuk mau berkena tu kan diberi ulang sakit kali ulayas nasufuk kabodah na proof kemudian menu belum guilty until menu belum innocent until conviction yusufuk baca kena kamdei akor ke burung ke sini. Kamdei ke akor khasi. Bersekuno lamui lantam kata balap bersem. Nyiru ikwa beliau yang sensar kada rukun. But akan manifesto ke jami tim sayoi. Yang kira kita ke vision ke jami kenu benuan rakyat klaim kau benar. Kawai ke dalam sekolah benar terutang kawai. Akan dikapur kau tak kalau hijit ini kun berlaku KMP ke jami. Ngapain terkena bahkan dan ke social audit dan monitor. Ya, kecil penterikam yang kiskim jaka independent authority. Keban salong yang berbuat bahan day yang bersokar. Pensebutin ini laka kuit dan kuit kita kecil penterikam yang kiskim di bukit. Yang ailat yang mengalam yang don yang lagi distrik monitoring komiti haman ki distrik. Pensebutin ini Hangtaan sebelum lekot, kinongalang yang hangtaan sebelum lekot kisah balang berkilor bertrai berkirim simet kemudian yang keburung bertanam yang pergi lagi kau. Yang tawa banuan rakyat consular provision nam betawa lalu ayuta dan yang tak anti corruption commission. Yang tawa berkenaan kisah social audit yang dibubur di government skill program. Yang tawa benang pengkancusu yang anti corruption law. Ontak kita akan manifesto joni ilas pelau. Begini bentiknya bahkan dan kejing tengkam tengjam kebayat bet bayat nanti buat kebakut kebasuba. Kata ka fair recruitment. Iba anujar ki semua angle jo kamo kayo na UDP dan haga assembly ke baladap ulah keren ya kani. Bakal ada ka por ban bentiknya bahkan tengkam tengjam kana kebayat bet je nanti. Da kabadan ni ta ki CCTV recording haman ki examination center. Bahkan dan ka video recording ye ki interview. Bakal ada kapor ban berkat asim ladang dan kandem ke personal interview.
Hak tanda yang grup C bagi. Berbanding kita ke authority, keban monitor, ya baru kejing tungkam tungjam, lakadon yang kayak berjaya. Ada pikwa ya kasan syar kadar kabukun, idunkan ya ki anji kandung ki babiang, kun ke afi ayam, kun ke public guarantee act, ke public service guarantee act, idunkan ya ki social audit ki babiang. Bensyur pertama yung nahat bertengkut ya ka sensyar ka kadar da ka bakeno ya baru kun ki basmiu penengah beliau yang sensyar kadar ka bakul ya kinong yalam ki chongi kun reverend JJM nak nasroi berkiwei ki bala sandur ya kan kasih cedul dang menne haswa banganwan syaka ni ngajingalan syua bangan poi apa mairang unong yalam jo baladak ubadang dan mentah ka jing syatran usunam one shot bila video call bangga banyak keren ya kiai gijing ya kadawa ka jongki haladak kini na haladak dawan pai cangi mata ban yo hikai kenapa kini ada ya ka hak ka bakarpang ka basusi dan ki beri ki ba pos liu bilang hana ya bijilo ya no boleh ngalong ki bagi pos liu no boleh lada long kan balong ro ngilatip bakidong la penurun ya ka bisa pos liu hana ya bijilo ya ka kiwai ki riulum najarkan bang keleng kiwan bang study ya kata kasih schedule gejongi bagi orang bandang melik pai sajarkan ru indawa ya kendu ada pipet ya kecing man mata hamba ni pur penakalan hanakalan ada pipet mata kita ki isten nakalan kita nak pernah jong kecing ki bandawa tak separate administration ya ka benta mingi jong nakalan kita si sia kasih schedule tapi bet yang kikuki berkinaga bagi puru kata jindawa coki ya kasih separate administration kita wi ya kasih schedule para diri pada kiwe kibompat yo ya ka kita kuat atau kayak habdur mo bemengi kibaradon ya ka ana intertai no ya ka kidon kita hijin terwa jong kini parti untuk para diri pada pimpet ya kasispa arbusan amendment jo concern dari India kepada amendment ke proposal amendment jo kasih schedule kiong kono kiong hana ogin weng no ita ki dorbar sunong ina tep no da kita ki village council ber kita town council kita ki village council ber kita council hana bambia sunong ko bambia konsersi kemudian ya karambrai commercial ken na jin punpai kamdesho da gariti dostur ye ken na jin punpai Gilayeng rangba kun sembalang kun ka diskonsil kun ka sorkar jela gilayeng berpersa yang kata berhadu mata kata kampas na murlong na beli ngiyeng halo kawai ka nawrim berkata ka nawrim ka jongi ka bangi layeng ka sorkar India hadu mata kampas senunut bertombo dan kalau ni peniyeng bagi orang ba ka jingdon jogi dorbar terairi ka jongi ka garanti ka dustur ka jongi baka concern ka India ro ka bakidon ya ka hot beriada ya garanti ke dostor ke jom. Kebala keren mana anak spun, ngahapan keren ya kali. Ladangan keren ya kali desi insya elam bakla, bakin wan kicing ma. Ladang mengingi ya daerah tinggi periang tidak garanti ke dostor kan JIU. Ladang mengibat intrak KMP dibayar persyah ya garanti ke dostor ke jom. Atau kata kasokar India kalau belum mengi baru kata kami semua penterika beta kapisa, lalu kita kapan sehat extension. Saki schedule area nomor badan kita kita berterawi mentala dalam beliau jongi bom sebelah buram ya kiriti jongi ukren nanta kiriti hafal lemen kita muat lagi rumah sebelah bak mikwa bermengin buram ya kiriti jom ya hafslam ya kajak meru jongi latip dak partai berakui kum kajak meru jak kibi pada mibak lah ni tak dari jak kepat berming kemat ini penonton subuh buram yang dari Kristus. Sampai gitu gitu perlu dijongi lagi lak bagi prokuror bersyukis benten inam ya kita izin ruspa kejongi hari Kristus. Kamu festival jakilak ngirepet. Internet gitu izin teri yang kisah ikong yang izin roy ya dari Kristus kejongi. Ladang ipan kendo ya kani dalam ke ke bama pakai wong sau. Paling apan keren ya kani nama boleh ladang pi bakla ya kani bakla lu kita berterai di jongi. Klaim kita berterawi kemudian jumut kesip celur, berklaim kesip celur kita berterawi jongi kita melihat hakane kesepiti kelapar. Kalau don gajing
penting ko tempan ya kerja berjogi batong bagi sing rilum masuk berkikli masuk berkikli na betah berniaga bersensar dalam ni lagi ni mensua kun giseng balang aman gijaka pangilek iset sotanat ha panai nuksa ya ka Tripura banang kun jaga jay penriu ni trap to kendit penriu ladang yang kendit penriu yo long kun kecela Tripura jayu kila tampai de ki poiwir bannya ki trai muluk ki poiwir ki sensar ki trai muluk ki sensar kini mentang kita sedang khatramul kemene nakin rupong mut haga legislative assembly hari haba khatramul kidon ki yatli melon gawe ki sar lembah kata parti belum kalau kikat ke Tripura mata silala berkongo yang kesolkar India banyasannya takkan agreement baka solkar India baka solkar Tripura kan burung yang kihok yang kiriti kan burung yang kendal bersiap kan burung yang tim dan telik kan burung yang ke history ke jongki lalu kini kita lakam guna pai kita ngelak berkikli berternit dari kesolkar India atau nyinyimlah lalu kan HLC bagi HSPDP mesua kilala berpentongu yang kesolkar India ban ayangi yang kejelak kata pura atau nyimetangin lah atau kemudian ke Cicisha badai kising rulum kibala penyo yang kena kejelak macam ni kising rulum mesua kilala berpentongu ban sena wat itu ki anjing kami kelihatan lantasan kali yang akan nabong waktu sena parlimen saya yang akan kelihatan kesna legislative assembly dari namar bahkan ikut kolonis idon kam yang asem jangka presiden hari nadu kodon ki parti ritor ipa mangi ya ka resolution ban ILP yo pa resolution ban exam yang tak ka forest act kebalakren dan mai hopping mensuaru yo ni om penbet yang aparatur leero yo ni om pelat yang ini nak kekaan kabakam keluar yang kijingti mau di siap kijingti doyong maksud kata ke MMDR akar nyemyo menobomlah al pertemu ke sorkar India yang kiri orang mengikir lo kita alun jingisha kunta berlebih lek nasade perkat perpusan mawima kebegawannya di ibu tangga cikerpat bakapor kaladei banapor selong parliamentary constituency yung pa na nakirilong kibanya site ng takihot ng ta kichingdon kan kajong ikirilong pa ang ikinang banila banyada yang iba kajong bro pa ang banila banya site kanang ba kandon kajingne jong kiriti kibisto kihot kibakarpang bat kasnap kibakarpang pa ang bangin keren bro yung kilat penroy kibaker ng takari bat kajong bro jong Ilon kam yang kilat penroy, ay bakata kanuan akan beli kepada kawai yang kilat penroy, yang kapag makwa pada tuh pila na pipa yang ilo bangin yang keren yang sorkar India, banuan ra sani yang kata direct funding yang kata kamang tingka, yang kawai kawai itu senang haka jala kajami kawai. Lalu kawan kun kata isnom kitau kajami penroy, kemudian kilat penroy yang kilat barat, bagi sedang banyoi yang kilat kecil penroy. Yang tak kinawat, yang keren. Kamta mato alam amlare mahadiksi. Bawat kelet badai yang kapor rombat. Minister yang UDP yang kata forest and environment bala penlong yung sensar. Bat yung latarpan kung kita aki agricultural produce. Mensua sensar bala latarpan sa sim kata mentau lalat na kata kaji sa sim kata dia kapor bagaimana kadang rambui ibat yang minister yang forest environment bala perlat ya kata kita hari kapitri jong gini parti rilum kita layo di Bangladesh